Vale, a ver. Hemos visto en un tren de TikTok que si te haces una foto en TikTok te pone una canción que te representa, ¿no? Vamos a probar. Vamos a probar con Juanpi el bueno. A ver, va. Soy Juanpi. Hazte. A ver. Cargando. Bendita sea la mamá de este hombre, bendita sea. ¡No! ¡La mamá! ¡No! Yo, ¡Pedazo de bombón la mamá! Pero, justamente. A ver, espérate. Es mentira, bro. Venga, Gilbert, vente para acá. Mentira, bro. Hermano, eso tiene que ser mentira. Vale, vente para acá. Yo creo A ver que- tú, a ver tú. Qué locura, bro. Quítate. A ver si carga. Mi amor, sus papás la hicieron bien bonita. Oh my god. Sí, escucha, Sí. papi. A ver yo, a ver yo. Bonita pero loca. ¡Ah! ¡Pero loco, papi! Adiós. Bonita pero loca. A ver, Siguiente. ahora se pone. ¡Fucking purpose! Hola, me presento. Yo soy el que te va a manosear. A ver. Y me suena como la cara de la perla. Como Sully la perla. Tío, como suene la perla. Me muero, macho. Hermano, nos está clavando, La perla, bro. A ver. Oye, ¿quién es ese guapo? ¡Oh! Hola, emergencias. Hay un tipo guapo en mi casa. Bien, bien, Hay bien, un bien. tipo guapo en mi casa. A ver. Vamos, A ver, a ver, a chavales. ver. Yo tengo una mezcla entre un carácter de mierda y una dulzura terrible. ¡Ojo! Esto no lo sabía yo, ¿eh? Loren, Loren. No me falta. Vente para acá, vente para acá. A ver, a ver, a ver, a ver. Un audio llorando. Si la más de mí ni me va ni me viene, tú no me viste. Baila, bro. Qué guapo, tío.